teen sellise kolmnurga. Ja siin, kuhu jäävad minu käelabad, siia ma panen pealae. Siia, kus jäid minu küünarnukid, siia ma panen käelabad. Sõrmed vaatavad enda poole. Surun küünarnuki üksteise poole, teen kätes sellise raami, on lihtsalt tasakaalu hoida. Teen kaela pikaks ja õlad kaelast eemale. Ehk siis kätes selline raam. Võtan nii lähedalt kinni, kui ma saan. Küünarnukid maha, käed enda ette ja käte asemele panen pea. Pea tuleb maha ja käelabad lähevad sinna, kus olid küünarnukid. Sõrmed vaatavad enda poole. Sirutad kaela pikaks, võtad õlad kaelast eemale, surud küünarnukke teineteise poole. Toon vargad matile ja rahulikult hakkad tõstma põllusid matilt lahti. Kui sa tunned, et juba on piisav, kui on väga suur surve või ebamugavus peas, siis võib tulla lihtsalt väljega. Juba tunnetad, kuidas on raskus peale. Kui on võimalik, hakkan rahulikult kõnnindima jalgasid näo poole ja mida rohkem ma seda teen, seda rohkem lähevad mu puusad minu õlgade kohale. Korra võib olla tunne, et raskus on rohkem pea peal, aga kui me läheme edasi, siis see kandub rohkem kui kätele. Kui võimalik, toon ühe põlve küünarvagele, surun kanda võib-olla tuhara poole. Võin vabastada, teha sama teisega. Kui on võimalik, teen sama mõlemaga ja ma olengi kolmepunkti pea peal seisus. Lükkan õlgisi kaelast eemale, kael on pikk, hoian keha keskkonna tugevana ja surun sõrmedesse. Kui siit on võimalik, võid viia ka puusi tahapoole ega hõljasket tõsta oma põlved kätelt lahti. Põlved kätelt lahti. Teine variant on viia jalgist ükshaaval. Võib-olla sirutan ülesse. Võib-olla viin külje peale äärki. Võib-olla lähed tervenisti üles. Kui sa jõuad ülesse, võid viia siin ka jalad äärki. Kui mind lihtsalt jalad äärki, pean ma ennast tasakaalus hoidma. Kui keha lubab ja puusa taha jalad ette, siis on palju lihtsam tasakaal hoida. Ja kui ma tulen alla, võtan mõned hetked lapsed